singa kijiri chabene kroto jutwa koletera mangana ya maigerio aneli tugolia Jumatano botame tuzwa kwana mangana ya education gusa mangana ise mimi na iskura gusi bono kroto tugelia matukata no kuja sopo chori bonne bu mwako yuju okora kana tariki kiando mutinyo tano tato umwako yoiga ne tonyoro na bo bisa kurwa se kyombe kirite ne topo chori amone jimbebe IBC ane bajugo toerera naralia alengete umuntu kumanya ataraikana na subwa kichikura ejiko okora kana tariki kiando na ikirekote goto abageni baito baikira se studio goto jogwanira mangi kuruboni yoga gise to chabono mambi to kwanire igoro ye process yo bwa kichikura ngiota kere kurigereria ngiota kere gotwara na kero jugwa kachikura ne kebande yotakire kwenda avyeka ngoji baro twerera amangi onere baria bana ukwariania uno mwanju muri be na intu kurubono ga isezo chabona mami na amangi to jogwanira kura kan kubodi boldia ona bokuri boli wetera senamba era skin yao litume wetera senamba era skin yao ura ubego na woto nyara sensa media mitandao sema ya Facebook to nyora Ndizi TV News digital boiga sensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News boiga asensa media Twitter na boto tweet @Ndizi TV News elinde to nyora senjira ere yubo kirengere kyao getume gwetera senamba era skin yao inyoro ne nambe yo era sensa media WhatsApp nse ya aramu kiriya jire digital ya jense media kerero bona bagene bitu bakira se studio kuji baroto te igoro ya ense media kerero bintu mbiri bigutumeka manyongo tumeka bira sense media bocho igona mange twakwariani asemambia yaboniga ekero ngokwariani asenjira yabene buno mwanchu muriri kwe mambi yaboniga tiri gukore biro ekera bagene bane bachira se studio tigamba eribaga turamanya ngotorinere ase studio elinde tumaye gochaka asenjira ere yakene kabisa tinjakira sense media ne yokoboko goko bemuino kabisa tumaye gochaka ti aratena ere ninga ase studio biemono ase studio itu bano kurate mwanchu murina ayeningo tumaye komanyana ayeningo kwanza biemono muraliase libageri gamwatoire gochagaiga elinde wasemia gusiye itengima bigoro yamangana yuwaka chikura asa marieta nje nkoro ku Derek Mokwoga achi inje constituency voter educator nyari bari chache mbie mono maiguro nderiki to nere educator ya nyari bari chache katikati ya ne bono ne tigara kwan tumani ngoto nera se studio na nje ngoro ku Davidson Tomo Mbongi nde vote educator in charge Kiogoro mbie mono bona kerto kwa ne vote educator ninki mwe to mwanjumo ni kotakara maena vote educator ningo ikiana udura na afura chepukati to mwe na no munyakiro bwege ombe kirike bojere mu nejimbe deliki kerto kwa na ninki mbie mono muralia vote educator go bago kora amangana civic education mo especially boni ga civic education go korwa ne yo gosomia aba kichikura na bago chikokoraki wa kikura so bono vote educator iga ko bali muna bono tubugate ase chiwodi chito sitachira ase constituency ya Nyaribari chache nechi constituency chons chira ase ime ya Kisii County na Nyamira County vote educators imbaroro babira asikira iward abaga nabo bakanya buete binyora se binyoro bagenda matanga bagenda chikanisa baende mekutano gweta elinde konya basomya abantu na kibaho chikomaki kibaho chori bugo chakoba sangapi getuge koigorwa namangana ndamange nakwireneria maswali ya abachikora omonge to tebe tingo inate constituency ya era kina to tebe ya ni gori general mpaka Nyamira ose ya tora monere ni collegian nere leader constituency ibono ombongi mwikirire bantu amatuka tuthire na atano kuja sobo joli mwara kerire bantu mugusi mwara mwikirire manyire na ero biri kuja sobo joli twachagete gas 9 chumutinyo oliera tukachaka 9 kwende mandate ite ngoran for matko 40 etokara twachaka 9 tokare mpaka 17 yomutinyo yotokona onega situ no gweta osomi meta abantu mbali babageni bauchwa kachikora for the first time onega situ no gweta tubasomi mbali bata konyarekana tamaeti pina kyabo ntawake tamaeti no mbiro ngubire ngabikoligo tamaeti igo mwara batebiri twabatebiri mba amaswali nari batwara mange twanyete ironsionsi abantu baitungonya kumanya bali egoli itomono neri tene kinga abantu etana 100% nechikura chiwakwa chibaruyange chionse onyo chakwa 100% bari chikurange chionse tasarigete Derek ekero to kwa no bocholi ninki obocholi
nekero abantu bakogenda erinde kubeka barai bali batagete gutangani busiogalia erinde babakonye ase kurunga representation yani nga egasi nabenga ngano omwana inchi yoro guchikokora lakini ase inchi tutagende twensi gokora ono ikatogende gali tochoro omonto oyomo erinde abo muwakirisho itomotwaria atokonye gentuki ase emirobiri eyu ya serikali erinde abantu baito banyore huduma korwa serikali kona kigeko garabono obochori bogokorekana erinde gochoro olimoro chinga nero obwenerete gochiko bakonya gokoreki ama magenderera ayu nako bali present ase government erasima omonto achigwaka chikura ose nero optional ekura wake ekura ne right yao lakini ondete yoko gaso chwa akekura lakini utagitie kura alafu ora ibochoru obobe ngoro chama goso na yangu whatever if you don't go to vote you've already participated in electing bad days abarali ababe bagochorwa nabantu bari batari gwakachikura bari batari gwakekura ono mbuyo endo choru murayuri ogoegenete ngana kore gasi nari kama goso karabe we blame ayo manyene bono bochori mbore twakwaneri gore bochori ane twakwaneri tukoria Jumaine erio likaritariki kyando mutinyo batano batatu obochori bwachakire gose boguchakari tukori korengana naye Derek tomago jasomo mbuchagete goikera bono iga egento getaraba no kumakirisa kara na gokoraki na koribeke asete lakini emiroberi yonsi pia beira nyine ballot papers chiachire IBC ya training ya abantu bago chigwa kichikora nega sene go training clerks boka batigari tubatara training bari within this week and also kregento kya beire vote education inge to ga saina go kora egento gwikira boni ga getigarete una natebire no gwaka boka chikura chitariki kyanda cyo kubaru na hayo mbonge ona kana ngure na so haroje na aba ebyombe byonsi mbi ariganete kujya sobochorio we are very ready ntune chitariki tuganyete abantu bakechukura tochibare na intuna chibanira abarayi batangaza nande kironda asole moyo gwake kura muntu gwake kura nonde bwensi or above 18 wikiri miaka 18 obwateke bande nando erigeti buno mwake kura nanda toke asali atete gwake kura nwerigeti igoto tebena omuntu umwake kura no libwerigeti obwate miaka 18 years bwerigeti nande asogo chikwa kana ali asukwerigeti enye kwerigeti nyamataro ali no kwenda akekura within that word nyamataro ere kitutu central ali no kwenda akekura tori kwenda isiko tokana Nairobi chiwakero tokana Kisumu chiwakero Derek yes inkie komonta oyo gwakekura inkie katakere utwara omuntu oyo chiwakekura number 1 wiketoke buno yo mintate ebire tokenga nerigeti no mwakekura egento kende kerokyo atanyare ko batatwara kyara tagwaka kura neke bande original ID ukatwara ke bande ukotwara ke bande nando original to gotwara photocopy negento kende uikabona buya very yourself aralia asige tuikiga so waka ekura igobone gento kenene bwento gotwara no mwaki ekura neke bande ekadi yarone to kangangwa etu ekadi eri ere gasira tu bad problem lakini ekebande to kana korte kino bwa bono ombonge ekebande kyane yasire boni go somongiro kebachire igotingo akura dare kyanda kura to waka lakini ngo dependie mbare ko nyarekana babwatirete kura ne passport anye kebande kyawe yasira nande kwa register ne passport to yani kende ngeo kira gutanga wake kura bino timba ati passport ibinde byone ebya korekanire no nembe ba yakururire bono ngoga lichikori kure ligotanga oikoga ndege tu ne document watumegete oiko ndege bandege kebanda ne passport watumete ko register nero kwana nero ne passport yeyu ebetera expire tere tani matukali ya me passport ne bate lifeline ya 10 years after 10 years kwa renew bononye yange go expire mwaka oyo motinyo gatatu nande tora renew ogende nero gwakana bora renew na boko renew asinye teri valid igo bono ndiri ko tena montali ndege bande kya mpaka jitari kyan boni gege ntoko lenda una bono
mkora mura mangana kunya gweta social media bibande nko gubire o search like boniga no yura toke ngo gorari bibande ibyo namanyete nka ekene kigintu kya muhimu muno kyagera umuntu wese gutokana take bwati nandi maybe gara se opponent yane yemire tingo goreke bandi gurwa sare nange iri namba y'ikikora cyaki ki opponent gobono ngo kikokora ndiki kikobwandi igono gokeya okay ngo monta kwenta ko koriya sago kebisa uya bakagitari kikiri kike n'ibandi ombongi ntwaro jo mu bisoyo mu takete kuri kero ke burai bwense agasambe ke bande kya igono mwaki natara kenyoro kabone kadari jwa gura ekibanda asanga sene kadi to wachida kwende details chao kichira se database ya IBC you can still vote igono no sambe de kadi elia ro ko je to sambe ke bande wake kibanda na bako sambo no replace mbango squeeze bigo so kana bono tora enda di toro na chitari kichiri ntwaro jina inki yakogera chisukuru chasige tubanga ke tora rana lero toro kwa na jiseme mono chisukuru akinde na baleta rende sa tora kwa na yechikura inki moko rengera jisuku jasikere tubwangu buna inwe abantu babo bekembe kabajara mu nejimbe mate asti polling stations what ensengi mechire Kenya ngimechire around 46,000 plus one of polling station chinyinge chire as primary schools and echiche serikali mono with government institutions chikona na basic education wono in kwenda chi ase kwenda lyo ko ebanga we just chikura kwenda tore ku map polling station tore condition yae tonya kumanyonye birasi bya kwenda birama bya chire to manye to cha kubeka geti ono ngagrete kosieka school mapema na ngochiko konye sana abantu babange litkodiri guika in case of adverse climatic conditions onyore tore ready chi ballot papers ito nchitwero gusumo gasto akachi machine chirichigo tumeka ko identify voters na fingerprint karagia akiro mugasongo sumbo akere ono mbuya mubera sare room igone njira ya moyo kwebanga kewe karit ko ryonyore kwende informant ne bya client gerwe koran smoothly tawa chida ingi omanju muri gono gwetino tukwenda tukwanda iguru yobo choli bo mwako yo igo kana kitariki kiano mudinyo tano na gatoto umwako yo iga ekeraba Kenya bero bireti kabisa abara indro jibago baende guya kiriko ko ninture are twarorana tigaba botani bekimbe ke wochoria mone chimbe IBC bari bakuru amagerio bachege banyar bago twegeri na bakonya tomanye tikende egendo gero tamaiti na njengere ntamanyiti ho twireri bagari abana mbonge ikira deri ikira ende bato semi igo kenda otobwate asenjera yemitanda Facebook tunyana DSTV News Digital ngema ya YouTube na bato nyana DSTV News mbego na bato tweet at DSTV News akarenga kiago kusidi bolora gani ko boli gwetera se namba irase skin ya ugura go kwigura na kebande karago go kerende ge kobora kida gikianda ne bana kwanya de go kora kwana isikana ngo juru akira monto de sim go makere kura to chuko makira igo bade ne kebande karago go kache kono kache kabisa ngebora igo ntone to kwana baro genda go to mekerenga kiago gwetera se namba irase skin ya ugura ono turerana chitari kikianda chekire wanto asimuna lero chitari kikianda chekire ingi omwaki kura araga nditugeriria chitari kikianda koenda sege tuo gwakachikura ngijagereriki yamono moralia pone getuo yokera igurwe chinsa komina ibere chamambia na ndigesie kuchinsa kominemo chamagaro bono ege tuwe ke igano no itoke kana ngachinza 11 cha mambi oikira sige tuwe ke gato gwaka kyagere tuwe ngera akoraki ngera iguru igobono oikoganya mbaka chinza 12 cha mambi chike elinde ge tuwe ke koreki ke iguru gego ika chinza 11 no chane chi second iguru igokonyora ngasera inieria omuzigari utenine maga y'omuntu oli bwo mwali bono to kunyara bwake kura singi jigo gwakoreriki wanyoli igotake tabanda baito abakikura baike ase egetuo mapemero tubati problem lakini ase marogoba aro balindenga etokenga basa 11 ya etaraba etokenga gwaikira ase egetuo gwakoreriki wakirikura natonya basora abantu baitonga banya gwetana nige tu round mbale banalete umuralie engenjende mumaite nga onde ndonde ngajitangi gintu manya kwanda gukora manya kwanda gwaka ya tu asorera abantu baito nga egento kire ke kuru kumogose nga manya kwanda gwaka
etu asoroira abantu baitunga kabanje mba basa kunyoru ikyaro kunyoru to kanyara wake kura no chana saa 11 ni dakika ya moigo kura to waka anesi to kenga saa 11 ya konyorira sera ebintu bono totebe na moigwiri gituki guru saa 12 ya mambia abantu baje lakini ekiombe kyo bajorikira ebintu binde biranyoru wetera sikiombe kyo bajorikira kyo bono aba barabumba agendere koganya gose bono ikyaro omonto nagutakete gwake kura agende egane konye bintu byanyoriru na kura nchigo chake chigo teneni togo teneni ndake bintu ibicha sengencho mbali ba muntu naro constituency logistics assistant unero go provide all supplies chitakire during election ono monto oyo na bagwakirwe simi alafu deliver onyo deliver kanyore na wana go 2 hours ekure chigo cha gwaku saa 2 onyo 2 hours chia kumbaka saa 11 alafu nandi bamente chinza chiribere banyoru yani goikwa kane deni ili ya mambi na kero montara ake kura ntocha gutwara kwemrunga ni okonge omonto jira se bowling station twate babantu barenga bathakira se bowling station kolengana nili chikoria abachora mneji barenga namba erenga baita nielibu ose barenga bako base bowling station is true a polling station ego twara abantu 700 bago ta 700 dandwane bako baganu marakabe wana chava ya stream 1 na stream 2 so stream 1 ego twara abantu wana bayenga 701 ego twara 351 ende twara 350 niye bako baganu niye baganu yani buna ika 700 automatically the next person na konye subdivide yagenda another polling station another stream lakini kubaru as polling station number 02 bono bune bitumbiro konyora ebinene tataru na Kisi county kagerete Kisi primary kebaje stream 7 bono awe minute kwende polling station yentanga nikera ya rengoro yabo yegeta 700 buna mento yo mekanda buna bali ba mente bagaika 1400 andwani kanda 3 karole igo mpaka chika 7 bona kero mwaki kura ikiroro igo ne stream ago jeki usakura enda A B C ose sinari erigire malieta okoraso ngakiago nakigoro mai buna bono igoro ntwana ndeti kera polling station asibali batakore tara nimba yende ko nantirero register yabaki kura barase polling center yo nechi polling station kirase polling center streams ejina jona chi station yes so list area nantibu pona na umuntu ago chararenga asige tuwe ke igato tebe egetuo igo ke mune center igo ke bwate chi station go senibe igo go chorigiririe ria ya orarenga iri station 1 iri station 2 elinde to chichocho bangera ini station 1 uika mutu alio tebe wende gwa kerekura station 2 komono list ya bekru na na tokonya go sabanga abantu baito boniga kia bekru ono mapema bagenda banya kurigire banya komanyanga station kibala no va tendo comenta comenta ekwenda marieta ali odanera ko bange eligo chakeri rietario mwerio buna nchengoro ku Davidson Tom Mbongi bona se register rietaria neligo cha Kombongi alafu first name Davidson alafu Tom bona kera gwachire airigererie bagotumeka alphabetical order stream 1 era twara abantu bago chakera go trumbo kambaka maybe rietarigo chigo chakera na D then wagenda stream 2 igo go chakera D mpaka maybe K kogendra igo eode inere gutumika bona ekero kwenda kuboringa o stream bwata malieta ochakana ongaye kwatebwire nero eria gatatu kwagenda oro kwa confirm kwa makobala okay kwa confirm kwanza ekwende yetonye na sekwende ere kwende richikeri gotenga polling station registers chire truncated yani tabu ati information yonsi una private information ere kwa une namba yake bande maybe ne namba yesi mbone yebwate edietari yago mwaka boko iborwa na gender yago ID number ere ebisire ebwate onyege gochaka 3 something ego chaka 3 XX gatigari alafu yakora ne namba yo mwe ne yani one gochaka 3 era na 8 bone bwate 3XX nyinga alafu igakora igona byo kwa monta ndaligeria ono kwenda kwaligeri kwabweka no mwaka boko ibiruma tene ngonyarikana era abantu mubwekania marieta abange ona ali no kwenda kwaligeria ID eri wono ere unique koma to you amubekania marieta mo kubeka nambe gochaka ne yo mweli
kono ari no korigeri kwageri kwenda yo kwamanya bono mwate ne getu ke goru saa 12 ya mambia ke josie ku saa 11 maroba embure ratwa embure twero ya maji na bo monta kora mereniria lakini etu ya magena abantu mbaimo ngakie go insanje komento insanje onye getu ke getu goru saa 12 na lichiko ligote na by 5 monto agete kura noyomo oinero kubariro ekure inere kubarua se getu eki mbali ko igo ijigoro ndiri ko any special bono ninga nantora kwana nanga kiko omwake kurochira sige getuo ochiro singisi primary go se kisi primary go se stadium go se nyanjwa mbiri biebi atakeri gukora nande mbiri batakeri gukora ninga nina oyo mande ina mbiri biri omuntu atakeri gukora omwake kora atakeri gukora sige tuo nande mbiri bi atakeri takora ende tenyora sako kero mundra bara ende akoro nyor bwenyora sako nande ngere atakeri gukora bono timbe tingo konde biri atakeri gukora na biri mutata kerbo lakini yo mutata ade biri mutata kerbo kora bono mwake kura no ri ni baye bi bata kerbo kora biri bata kora sawa no edit ke dio bantu ko dress bujarenda ganda polling station muke ke bande kia ama kwesi sabe bujarenda sinenche fingerprint nere go identify positively ego ikali mwaye kadi emine ke bande kiao ago identify era ni ukora beka line to cha ko ke line unless ko bon dedi ambonge to jake wono muntu bwisibiri ko ruboye oikire kisi pero tura tumia kisi pero mali mone kiana kimanyikere oikire geita nkiao kora kwanza bon to jake rabu kala oikire geita kisi primary about stream 7 identify your stream manya stream kire polling station yao yanda bange line bwati ode umo kwendo mo pangilio noroko bwati kera kwanyo bwati make sure no bwati ke bande kia ko ikamari ntungira bakoroka okay ena ne ke bande kia ka ba identify anchara na kobeke kiara kiara kiri ga tokonya marawali to wake sabo bantu balenga baka bali masakarali abutoi na bali bagoro kana gari asekorende kemskit nambe ne bante go tali agwe kana ani sabu yare ngana to tali go na nyama ngana tali go ningo no manjo mo na ko ono kera kwa anchi kwa very positively identified masakarali yagwa ewa masakarali akwa sita procedure chigari ase korende ballot chukunde polling booth kwendelia sokwenda wakire kure era sokorokana lakini ngento koma kingeri koroka na ande karamu nere gari tori gotwanje konya kobeka maoko chumofuko ko na bora arusi gente ke ngao tobekera ni gari yesu atarete wana ikagari tena igamaki onye gento kero tari korara angeli wakonyu kugukora enda gari enye toro chibuya ngayo bantu kobeka masakarari chikara nechi nyinge konyo kokora konyo kendo takire kokora bano nokanda ngoti mukoganya matangazo ego yotona turiri chikare chigo jotorone na njiri ji paroti pepa sirenga na jibingo ikatoro na bano tetora nda Derek ngendo kieko mutata keri kokora sense meyo anno mwaki kure kira sigetu ngira tata keri kokora number 1 enda to chakere isko ya compound number 1 ekaro wachire igen tonkire chegia kora kana gekoruka voter bribery ngonya ronga bantu bali bago jabanye gwitana na compound isko nga ebe sagendo chigwakara nyagete ko ekyo karo kiri tangani omonte tente benga barache batoke kana bago kore ekyo bokongu mbole bole mutwa go kwanza mbie tu atokira tu bete bokongu mbokale teki mboro ekaro wo ikirere ini yiga number 1 toriko rukaraini goko bangira ini munakorangana gwakoraki wacha ko goswa maria etokenga ebintu byonsi nokatateki no bwati ekaro wacha ekari gweriete riga gwakore rukire gento guchiari ogendo chiko koraki gwake ona akaro kwa irwa masakaraya egento number 1 utabere ndiko kora to lingari sakara lirio be komuguko to lingari sakaro be komuguko kiagara mbo chiko koraki chiko borari egento gendo tabere ndiko kora tianda gitiga singi nyontore kiraso kuma krisa egento gendo tabere ndiko kora
no gwake bicha lisakarariri kwa maki ngeko rutake bicha ekiagara bono abantu bandi mbali bachi kuba compromise murali nali atabesa yao wono wikanjenga kebicha ngeni nje gukora na gobegere woni ekyo ekingeri accepted eki negenteke kento kendo tabenti gukora no koreta violence asigento segetueke nyaranga bali ndimba karoro igobona urare tobokomu nabo koraki nabo kubwa kento kinda abantu mbali bara allowed waso asigitu unabono media nabo waso lakini bikotu ale badge credit badge koro kinga umuntu na no yo media agents with watu wale badge manya waso amali na any other people but they must be authorized by IBC ko correct waso asigetuke igobona to kwandanga buna njibono mwananchi ngende gali getuo apart from wake kura takenganya waso imenaso kanya waso imenaso the only time omwaki kura abaso amali ne karabwa kagukora abaso kagenda bugoye achiko correct achiko kanyama toke egento kendo tabenti ko kora no gotigari getuo gagu ekaro gwakorereki wakirekura because gasiende yawe takoretiki tejo to wadi baisia abantu baitonga after wakirekura aibono soka kenda chitibire ronchiroro imatenga yamo ya una ndizi tv be airing live ekekendere the coverage nega kordik neroro so abantu abaga bonsi aba karo wakirekura bakikura abaga ogendenga okoreki otimuke embe mono mbongi bono lingwate no muntu wikesa aba mako kabisa abantu barokora inchagu ya tunyarire nini gosikolema no muchengo tu akorire kabisa identification yego sinyake bono muntu aratena ya erasinya akia kora biko singwate ndende ko katobeke kidole ina kitokora one kwere nde kemskit kere ebogo so me biara bia obions 10 biko komi go moko bona kere ebogo so me biara obions ona bocha kere tamp ke kwanga teme kende ko bwat ke kwanga pi option error yende ono manyo manyo ibono kwere nde presiding officer ya segetuo akorete form ko validation form supervisor validation form when supervisor validation form inere agocho sign out boiga metrics cha change to command because maybe go se kiare kia butogeto kera registering kiare ngoro go se bono bya bire deform kwende bire distorted na we asengenje estimate mini estimate go se totare cha go se chagwa yabona validation form enere como identify much go tali no chiri ko barabali barenga se KMS kitanye bange 450 kwa bana form chiri sabo yabe bara alafu no proceed karabe validated kiana bele to konyora asenge chebi cheri ngo chera ali ase KMS kit bona ino kumulike nero nere kwande kine kiae lakini gento kyanga ko match kyoka biometrics yere finger kiana buranyora biometrics SSID biara ebono ba validate enjerende igana buranyora naba muraba minto gose basubati ba minto mbali na barabo banyora accident bakabutoka mago sembali bayibole tu bali no barema igona barabo na bakurirwe ase nabo validation na bakurirwe enjere gali sekonde na ira sako akwana na reasons jagero mu validate using a form egento gergia beirege kano na mwaki kura kya motantaniria nene katwara private wa kwa na igoro ya manyo na digital ebona ino ji for the educator IBC igente kya manyo na digital deriki inde mondo ikamanya na digital nele na manyo nero na digital abantu bago sometimes bako machiko politicize ebintu bingi asengenje barumba biroche lakini bananchi mbabiroche kelikera se ebe electronic kit keli register yero is the same register era segento ki asemanyo already so purpose ki go twara all these two and yet those are the same names kira se manual register they are the same names kira se computer ikobono tiabantu baitu ba understanding manual register yiga teriko chikutumeka of course it will be there but teriko chikutumeka iyo chikutumeka ne yigere digital electronic but the same details the same number of registered voters bara se computer they are the same
nemsikira sigendo ki ase kitabu ke igobona mo ne copy yake ekero riri kwanto nta kunya gukwa ekero mbongo nta gukwanira kero mwaki akire kurochire ende to maena bona ekero chigura chiakiru gosene ponse chiakiru kisi primary kero chiakiru unga chiguru engoro jirali chienda sigete n'abantu abande mwaki kurna nata kero ngojibwati kero ngora tora sikwanda abantu banya gotera ekero chiakiru boarding station no chigo korirwali ngakitie osengwana chigososi chikura kwende final results chigotangazira polling station final results chiege tuwe kichigotangazira ugali keregento bono koreka no chikubare no muna kisi primary na toda tora to miamana toda wana ni kisi primary chi stream kerenye kwa inge stream 1 in the polling station on its own emo ko bara chikura chino mwachi tali buya mwachi collect mwakora mwatangaza kurubo president mbaka o MCA kera mwakolda asimo proceed to ne tallying center ande ga abo bantu banjire kwandoro ne presiding officer na deputy alafu na security bali bago provide security for the ballot papers na chirima the box chirinchi wanti wasira na chi evidence igo na go tena umwaki ekura buna inje ebona litukere tito tini bona no mwaki ekura egasi ano ko rege tuo kana inje ngenda bona nganya matoke akora korege tuo yanda nyomba kanya matoke achiko tangaswa no kore tallying center ego ko reporting station bona ko ne tallying center chi agent bono nane agent na kio na chichibantu kutigara sige tu actually kera buno waka kogosoka tro chinto batu bado covid wevu gosene ya sita abantu banjire mari na bakesana chi agent poll officials na maybe observers na security ona abantu bali buna bale mari buna mokora mara wa chi agent mbere chigo sign wa sign wanja na matoke ayo arenge free and fair then we are proceeding unless go takire na ando tallying center go second tonkere kiabe ko ballot box imeketata kid na match go witness une ko igoru agenda kanya results in case of anything kwana kwa sa kore kana you can use that maybe in future for petition ngendo recommend aba agent otakenga ngo kobore results sechiga maybe o sone ni yo kobe o chigwakikishe kyarambale bagotebanga ngo ikachire roche moina abichibe kuchinga tarakanite abo chikoba bakoike lakini bona ise ko bona bona etaling center ya Nyaribari cha constituency murage kale kisisku amangana o ga koerera ege itagia kisisku tulgo so compound him have no more agent begetu abo bagotigara mali chief agents work na bagotigara ga kora kobe amangana o ga koerera kisisku gari ose constituency tallying center no mo ege itali no akaraki akoerera Derek to kwa ne thuma kwa na sombongi ekero bona ikire no mwaki ekora ikira sege tuo ikire kisi primary mindo kya kwa ewa ose mindo kya konyororo asi waka chikura litukeri ekero mwaki ekuro yabangire era ingi o soire mali number 1 genda go provide number 1 kwanza igakora araligererigwa ose ikiara kya enge kore kerera edine kwa cheki kusina bora nyona ndwa waki next nkorwale ADA ligererigunga amani IDA igane ya Derek for example nyininji and then next bona sako genda na se KMS keri abe kiara ekra abe kiara kerwaro ke kariki mo identify next amanya gosuka mutu aewe amasakara yo waka chi ekura amasakara yako gunaringa gako gwa masakara atano limo atano nomo nabantu atano limo tote wana atano ne limo ikana masakara atano ne limo lakini atano nomo kuna wantu batana wa na wagera chikura atano ne limo ekera iro masakara atano ne limo yuwe go chagara kurubo president mbaka tukorera araria kikia obo MC kera irwa masakaraya number 1 igawonchura lisakare kurumega for example bona buneliga neliobo women representative
erikoba ikara ya papo ikoba ikara ya papo eriko bab one kero kwa lisa kaleliga kwa litaboreiwe okoli onjora kurumayaga ohakikishe ngo wakeiro muri mukiraki uri okudiana ruguri kumuri ekiagera lisa kaleli litakirio muri ga ligo chiwikaria setebe ikubarumne kure korateki esaligete ko magitbiya igona hakikishe number 1 amasakara yayo sitaye ngwa kwaligendo muri ukorigere mayo ngwa kwaru muri kurumayaga bas ekranyo riri ngayonsi akiru muri kurumayaga agende gari ase ebut ne box ne reko bekukanda ali asokanda gwakoraki wa maki bone karo gwa ikiro trochi bono mna ganto bwate kamera neri kamera na bokutumira ne muna bono ganto bwate buno yebono ekemanyereri kiaye ni nyanya ebicha yaye no erega arafu ni rietari yaye bono ogochomaki box yeye tamaki moina yere bosa moina no koraki okobeke ma njoro goje kamera iri producer tenuri iri kamera bono ekero wa okobwati ocha moina iga o use straight box yeye ya eboge kagocha uri utate gwakera bone ko utate gwakera tete lazima ngeben no yo number 1 uri utagete na ba okorige ligo jinsi na avanza uri utagete na rokoraki bono na boko mo identify wetera manyeririo buna bone manyeririo mbiro ebingira kini igante abeke manyeririo bone obune ikikira inyanya ochorigererie bicha yaye oche moino gage box yeyera mbitia kona moina igapi obeke naboko beke tiki naboko beke getone naboko beka x naboko beke slash eke manyeririo signature lakini otume signature teriko kora namba ya kibanda teriko kora yewe kwa kwalikire namba ya kibanda kwa bekire signature wozekende elieta kendi yonse ye identify no mwakie kura eyue ko barumni ya karata ki ye sarigete bas aramo ko beka neye nyo kwa mwa gotumeke gatone ne gatone nyo kwa mwa gotumeke tiki ne tiki nyo kwa mwa gotumeke slash next x na ande tukuma kibantu babere aseli sakareli mo oyo mo ko montoya mu weko gocho gokumake ligo senoyo na ndo chomake liyo bwa bwato ga ni ya kadiriki eyibona ya saliki bas kero gwa kolide igobona kogenda ibona ni liyo wimenire kogenda kwa namasakara yuko makyo montoya moyo oyo anyino bo wimenire pochero mu wimenire poyo muri okariki otagiti anyino bo msia kogenda ngwendra tore abo tinda geti ombongi nera kirega ombongi mondo kire asige tu bono ori otera masakara nsta kwegwa atano nomo atano nerimo akwegwa na kan na dene jingeri moriane rioka rio president ngakere president ngakere mugabana eri monda gete no aguri sakara for purposes of accountability tugutaka masakara leo nyobo MCA kana chira masakara 250 bo president anachubo bo bunge bo gavana bo oimendre pakaje ebiroge byonse bona ayo nyetete gwakera abande nabo konyegwonse ogendo makiti gwate tukumaki oche ri obeke wensho masakara liko anyabekire ballot box nganedi kera risakara kego ikanga kiyoko bara ntoma etena kitoko bare kure ri gotata tebaru teko bana ngase ko baru na rejected that spoiled neri taraso ballot box kwa gundo akora magoso kwa gundo akora rigoso kwa makiri monto taro chebuye kwa maki mutanga ni kwa kana uri gwatagete ryo chikoriye ryo kwanyoro uri wateta ari go chigati nabo kwira na gari kwa batei na salirie yiga nabo ko urisa kalinde ngakirinde juko baru bone kana ko wende kera masakaralia ko baru ko MCA ngase bako barachiri valid votes babara rejected votes babara na spoiled kera baba ngase sagwe yonsi ngochera monya masakarare nge chikura chenge valid igo mondo otagete kabere ikyaro agire spoiled ngoro sugwe ngase eri kwa mwa eri yako mwa onye lakini ora stamp spoiled onye beka se basha dimara kwa mwa akore ko barira niwe lakini ko baruna spoiled vote kore section area ya spoiled vote kera chikura mwa konye beke basha ngonye rete ballot box bono dinari ko makia ene baro lakini kile kurute box ai na nyoire nsara nare gwakera ya so ile ya chiri igonja te ai ne on go ai kile ko ba iwono ke no ko manju moria be ngio ko mode ka be careful come careful and in case go commence before nini
naboko genda for nini mas it is Caroline extra takibono onyo korocho tori korabia naboko ask for assistance from the presiding officer in prison ngoira ndona ndonta ibino monto yonero gochiko effort gochiko go trust na mokonye ara modena bekiro yo igonga kiako bigana arabara kungine eyero gose mose miri na mongindili nde turanda so mutu mokende to kwira to mai ko enda sentunende yakabiri mwachu morire nindo SMS yino jaja kiro gocha studio tiaturanda sensa miri nde yo bonchiro ya to kwira ma ujisoma kera bagani bana bara studio ba to zinga kitugo chukua kachukura na kitoko kenda sensa miri yebitu ao mbiri bitore tanga ntwe nyora sa kongu na mbiri bito chikokora asenjira yo wakachukura chigendere asenjira irindonge otosuka kwira ndora sentunende yakabiri. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyuwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira, ebirobu byestima bichi aina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.
bwati aneka do na kwanira igoro ya maigerio yo bochorio bonne bu mwako yigo ibo korekana kitariki kianda mutinyi watana tu mwako yigo tutete matukata noka oja so bochorio butwara nambu yabageni baito baja se studio korwasi kyo mekyo bochoria management IBC bari bakuru maigerio na kichikure chiko kortenda soma SMS chino akego ajirimu atumire goja se studio ensa ki chambuli osoro kiabonyo rugodi inda sakoba omonto ndaisakoa omonto idea nanga kire kura ni ago naisakoa omonto idea namwa kire kura ndi moiraneri njensi ntia nyaboke korujinse mojiri cha metromesi ngoboriga ndaisakoba na nyorirwe lakini ngijentebe nangi kyanyora ninganjeru gwake kura wine na mogo moiraneri na nyorirwe ne osine mbrayatu ngoikerana ngakiego chikoba nje Davidson Mokaya nintebye murugione na togende nere tuakero monto yo moikura no etara justice sense meyu mwedandu no bakubuli gendera gutuma mabuli no gwitira sina mbira siskini ino goje igurabu iditya toko gendera oyo boli na monto amwakire kura ni kibande kyae delika se second omorali tanga no twikire gote abatu ateba buna ogosoe gituiga na mwani kora cheki wole kyara gusu wake kintu gya kabere verification process ya gokoru verification ye ID yao so they will look at that ID bali barana na ki ama any ID ye oyonderiki warali kurwa next umanya ko ba allowed ko na koraki vote and again there is that biometric identification ya gokoru ga so meaning nga no muntu ekebande kiao ta ko nyara gutwara your biometrics because mama te byale bibiko ba very unique so te ko nyari kan ko bono to work to kwa monda chu work report George General then Blafo David God speed plus thanks in this TV for educating with the photos mbiamano nene birengere bya tumire gwetera semeli ya YouTube gendera banda takudo bwati atenda na semeli ya Facebook kenya korod kora debingo mbon kora debigoro ya masakaralia ayuba kichigura ngakia ronsi ngakia tano no moto ateba ngakia jikare jigura debango ake nali mwanju muri ya kumayanchiri cheji tumausko chibosho okay to bwate post sita chi korwanereru to chakero president nare na korota white in color ere ndabu ase then ko twara tore green nyebwa tiare yobo bunge then eye koroku blue green era machai yobo bunge to blue nare yobo governor alafu to wate women rep ere pap then to wato bo senator de carrier ere yero alafu to wato bo MC na be machet ko benda bura kiterinda so once college kana bachira confuse rit kori riochi koma riochi ko cast vote ko nyebeka se ballot box ebono nabogo ikagari na ndo basacha ngo betore kala botamanye blue yero ra manyana white kine to manya sara na bago manye actually une na bera confuse ne ndabogo sinu yenererie bono nabogo boli gari okonyu alafu cast vote ya unebwene tetesarika ditutara na sumu tumogontu abona na kyo monto yoko utete go guide ara komisiri dio sako ngene na wadebirna nsaro ko bekera lakini na bwa interest na monto ko bekera Brighton go semo sa James a komisiri igona ekura ya odeyet bono omo ake kuro ega otariko nyara go akera biye kamedia singencho na bara to kan tar korra go skamaiti kolika iga go konyo sinchera ibire na bara konywe no itokro kanga EPO presiding officer pio no yo tenelete yetu na bago go konya kumaki lakini na bogo cha nainde no monto libwege ne tachi ko koraki achi ko konya go koraki kumaki lakini rendo monto yogo chanere number 1 oikabo monto above 18 years alafu bwatekeba kebana nekera achire ngotia ni walenga
tari gochigosokia siringa ningo gwakoraki ningo gwakira kratia niu omenya koruororo ogokonya but in the presence yake yepio yonere no ari origiriringa ama eno ya sateba no yo igakoraki amo makeri kyaro nyina teba nga nyarebe ngwakire kura ombekera ngao nabeto kananga presiding officer igano araro na ki kwa mubekera raria angao ekero gutwe kananga no tete gokonya lakini to chitina muntu oyo gokonya bono ne pio yo presiding officer yege tu ekyo ekera gocha gokonya agency nko babaroro ba shudienga ama ena alia sate bo mubekera no gwakoraki no kwa mubekera igose ga bututuka no bukonyara ko go bekere kura aseji ballot box riro jino yonji bwati chikareji ballot box chiga kuna bono eyigere yero yobo eyiga yero yobo senator eyiga eke mumekero yetebe igo kire kara ya yeri sakare kogenda onye ne yiga yobo MCA ere kara tokuruka nga bench yiga eke mumekero yetebe yobo MCA igo kebwate kara yeri sakare naende abo bisamba boro o tebinga elio igali goswa igo bono abu bututukana mboko bara bono tura nandu mundrano bondi boligana era abana abakonda chikura basigali mbaroro na inu mororo inu muba direct yo wakachikura kera nyimba na barabumbata kirwa osemba bwa direct yo wakachikura presiding officers barabungu akabale kura asa bonsi bakobera agabu au bakonyara konyora libagali wakachikura agents clerks na the clerks ne DPO nyaga gotoe kananga nkorware angega gusingwa kirali gitue ne rwanyari gwaka most each presiding officers onye totebe wachoru koru for example muna nyari bari chache wachoru koru gusinibe toko banande presiding officer aria ibeno igora nyore nande kwa ogo ko irwa aria asa nga wachi gokoreki wachi gokoreki kanyora ibaga ikibago korere yo keringa complaints ngo bachirenga umuntu yega kabasaba ngo chigutwara ale that interest maybe na what the private candidate na bara nyore nga nera go chigokoreki nga maybe ngo chigogo ko mu konyari ko ibachikura so bona abaiga igo bago tumugo chiare erinda agenda kori gasioro na kanyara gokoreki kanyara gokoreki Igo mundo tarwa kura munya nyimbera tarwa kura rekyara ega sia no guchikora kora uboren ne presiding officer tare sia konyora liba lakini ababani konyora baliba bono ndorani kire twata ka mwanju mulira manya mangana transmission irindu atana chikura chia boring station chia baliru na chikura kurwa sense meya mago ikatalingi baka jaji go Nairobi ono ukorende transmission ya gokorwa se polling station ne yo president yoka ono makems kit keri kermo akore ko barachikura ngebwate ekorende option ya koruku RTS results transmission system ono kerako akore mu abalire ebicheri form 34A eliyo president eliyo mwatumeka ko tabulate results to president oko nyake bicha alafu kera kwa nyakire bicha yakoretera option yo kwa enter results una chialenge ononya tebe mutangani obwate tebe mutangani yakoro kumbongi aba chikora 10 o kagari kwari kombongi ne bwate option ne already nchire kwende bona ino go ichori tuchi namba so mbongi kwabeka 0 irengana ta bwate 20 kwagenda next abwate 40 kwari ka 0 na maybe yo kata tabu atanda kwa kanda bono chibi kwende eria erase bicha nero go ichori eria ngase bicha ebwe kanene yego ichori ase kwende amakwalo yakwa option ya kwenda next kera wakore kwa mata next onye network ya polling station yeyu kerebuya kwa inabego transmit within seconds umuntu yo komenta era aramenta rende yange 020 abege 200 ne nyarikan ngotali kwanda bare nande settling center na ngotali bare barwa banyane chikura ile ngachi atangaso sege tuokeli
chatangazo chikura kose 300 ya tomera chikura Mia more than that. Bono Yani mashini ya nyana teri wanja na kura nyingi wetani chirichira sevichi. Ikubonera abana rende mwaki kura jobo ababuna na kekura gni obokuri kanumbu aba obokuri kanumbu ngo babora oboseno abantu babatwara birengeri na transmission tabete ya Derek. Ekero chikule chichabaliro chifomu nchiro obunate abachigo ichuru ndobate form 34 mbaka 39 chifomu ichi ekero chichoiru chichorigu results ekero chialikiru agents no bakolete ki no bali goshudi abali buna chikoliko copy ya results ichiga kuna ndiwere gesieli yagendoki ya polling station eri igobono botutukano aste yobo kobera nelinga abantu bagotwara ebirengerero byabo imengo botutukano koreki ko baburi ekyagera agency bali no bali nkoligereri bali a process eri yonse binengo koreki nengo genda na nibono nabone bintu byabere digital abayigaji agency mbabwate connections if from polling station A chikura kyalengo kyatangasu that for example yo win chikura ose that na chichi chikogenda na barambo bataka network kaba bagotomera nanga kurwasigete ninga to ikabono sineta link center to kinga chikura chiaru moinali gose that chike moina chibe 20 yoli question na beko bakiaga already you have even the copy band na bogwake biche form ili the problem you have it yeah so Lintu tebana sekero sa 11 igire getu ya siguru era babantu barange 200 babigedera ini gochikana barabu kadije sa 12 na mbaendere bare polling station para mbanje rubakore chikura mbanje como presiding officer ko enda mbako muntu bo mweli olenge line at 5 otena mega yaye alafu rangeri masigari mate gochakira ga ndo taso se line abana barenge line at 5 igoro on the dot ondo banse gochaka batanda we lakini bali bonse barenge line baba allowed go vote voting na bako yanda mpaka saa 6 as long as kero montake kura yaye toro chinaike getu at 5 magoso talenga yenga kwende voting process ya enge slow ono wekandu tone kinga kero montorenge line okoli kera akole to magotani tali kwende polling station to accounting station bono ema ko accounting ntubwati polling station tubwate constitution tallying center na mangana se obagavana no bogumen lab barobunga yi barumeta constitution level gosena mbabwate na barwa siku chikopatira bono kuna korari chikura chiko tangaso tallying center yikwende ya constituency kwanza mbia bamanye tallying center chaka constituency na ba mbia parte baramanya na bona chirona bokora bate byake kirumunda manya Bonchari era Itiero Boys High School alafu South Mugirangi gatoka Nduru umachoge bora bweli arogore gatoka Magena Boys High School obasire Nyamacho umachoge kabatendere Boys Nyariwa Almasabere Moige Susu High School Itutu Chache Norte Kamarani South Kawa St Mary's Boys Boarding School Masabe Kawanya Mbaje Savanya Mira West Mugirango Sironga Girls High School Norte Kawakewabe Girls High School na borabu Kawamenyenya SDA High School abona segusi ibono constituency echina constituency jiningo jiko ralia no mobunge constituency korari constituency ko ralia bo MCA no bunge alafu chi results chirichinde cha women governor senator no senator chia tomugocha ase county tallying center chia gotangaso ne county bono tallying officer kisi county ka ibabwate county tallying center itere kwende kisi national polytechnic Nyamira yange formally na kienge gusi institute JT Nyamira na ronta to confirm na linko bae kwere authentic bona kana ndeza kwenye ko confirm Derek tutebena tallying center watetena umwaki kurera ko the polling station umwaki wekuro ku educate na takere go tallying center ya constituency gosene ase governor sa ujutangaza na takere gojo puna na twekagoteba ali nkiringa oyo kurukwa agent na bago koba chitebechi
lakini amangana ayega kwarara ligeitaga bono mwananchi tari guchikoba allowed gosoa asitaling center nikiga kokera abananchi abaise koba allowed then bono commotion yera bororo bintu bigo nyara oparaki okorekana biye. So that's why bakwala only chief agents na bubako ba allowed igali arafu onyege gwikira riri umurayo inatangazo inuna omoko muganyira isiko gali ogendera gokoraki celebrate lakini mwananchi tari uchigosoa mutero soimi ase ritwa te polling station ya mwanchu murigiri oturigiriti ingora eguri bakaritanga ni gwake kura tote bana roburi tunera ni gara agent nande ni gate kura enda ali asaka bwatirite kura akekura ama goja kurindira rendo yo chikura bona abu agent awento totige tuo a witness unege tuo ge koiguru toro chiri igotherwa kura before polling kwa kura na bagwa before polling ebintu mbire togotaka ba witness for before yani komekanga ebintu bate ana masakana rete bintu ko bisake bono yo kwenda nyege tuo kya maybe kere kisi areke agwaka kura totebe menyingwa ere within kisi central ward lakini airo agent maybe kisi primary stream number 7 ona bakwenda maambi ara witness opening of the polling station I make sure ballot box area empty yare jaigoir asaini kitabu keli ama ekogenda akekura igoteri tanga goikatanga negetuo alafu I mean agent yetara onye ata kita erata kita ndara akekura ama egochi a witness buna egetuo gego open wa singongo ngo sign barenso anchirananga igetuo mbya keigoro chinza chiriwa igora nchiri chibanirata na kende ngeo kyament kurusuko then kwende ngere na ta commenta talking agent to nyorugo ikage 206 8 minutes nga togotera ni waka chikura etoko gendra bilere bali baroro ba witness gwake kurori ro mutangani oyonyo ru ya chenti nande ate ane moigora monganyeti nanda chikokana gosachi kotete shida na tari gosaini bintu biri masakarade nde na aya na itabirane no montone na go senetete na kiarego chikoba ne chikorete shida subwa kichikura kera ngiro sign na bakwanga to bwate option yo sio kori ka kyageranga onenje na bangori ka nyoro gocha okana wana ta go sign ya singe taro chi kurende toro chuma go stedi ito ngana ro nyoro magosa na ya nero takamebi wake kuro go sekura rageria ngomba ma go chigetu bono ntukera ikire 6 budari chikori go teba you can start polling activities as anchored by the law ona yo chaka at 6 okay ndere asago echira no akaregistra ngosoire marogo balichi ko baruga kana ntuto bwate reason ntuto bwate option aba okay all officials mbabwata aswa kori kankio yangira go sign na ndio nyekere valid reason magosa tai igona na robot ro borogo tomu bono na borogo tomugo ayo kori kore report ya unkiangira go sign kwa forward uchimutu ase aba bisaba nene constituency kerona ndigeta SSMA ya agent tutena ase county ya Kisii tonyara bagumere bakare bakuri biruge bari 15 aboga bane bari batano na babere twende bo MCA twende bo bunge aba senator abanda bonsi biroje mpa majitu kuisane stream ye wagaji ya mano abanda aba bono ai bago bego alia sige tuo oyo tenete que tuo koro pio nero ko babanga kiara chibaji pio nero presiding officer nero go isho abanda chibaji chibago kora kibago so era ma bono ekero yanyareka ne ko baiga muna mone kero mukuri libera speech school jeto nebiki kiaronye class ke ko bogori abana go se 36 so weso to ekananga buna bono sitali abakobori korukio goro ward asenkorwa na bara ba MCA more than 14 iko nturamenta aba women day nturamenta aba women day nturamenta president tubo governor ni bibinde byonse bono ekere yikirego bono control mesha nkobero bono to ekananga oyomo agobeku ateninere echama chama gete omonto ya omuntu ekyo tenenera bo onse bali bakobori wetera gendo wetere chame erinde okay nambi ikera mona banta bonse toise ko bake hesabu babiranga 40 ntobwata chitebe ntobwata chiklak ntobwata pio
ne chimesa ne binto binde na materials kinde chogo tume ne to weka materials ne to weka boot ne mo go sana iko bono ne to twari requesting gelinga bona last time there was a challenge POs va facility whereby rayo yomo ata gitabe kia agent babera sikitueka. So that one is not allowed. Please tiga bantu baito ba to that consensus ba correct ba iguan ekiaga no ambara una ba understanding egetu ekiga nege aba na siasa mbaro boni ga bagote bia bagote yunga njumuririo nena ekero una gongangete bekex una gongangete beketik inunga kimwe mwa kwanda buna inubona for the educators ingi mwa kwa na linga neli uno ko mislead abantu gosene mbu yakwate you akwena na misleading information akero monta be kirex igo agiro monto gose igo ni amkan kera kwa be kex minute kwa mwakire kurateje kwa mukana umuntu kanete no lyo tabeka makende onsiase ali ono to ke olyo pote tinga gando be kirex gosotige to makeri gosoto makeri nche obe oli o makeri oli onde chota taito mbekera extra cho sali bari ba utumeka go technically ko eliminate chikura go ita chikura ke chi opponent ya trocho ngena bantu na abuanga bantu 20 ngote awali sana na kongange tenga ba keksi na konganje no bo MC bo bungo bo women rep no gava no metembiga neti 50+1 birabie kureya moyo ke ko irete obvious ono trocho itomo opponent yao from spend strongholds by misleading information trocha kwa moitere chikura gete na ndekero itere to monte chikura nge komienga na ekwebe kera chikura na ekwanya chikura 20 korwaro kwa moitere komia kwanyo wo mbuyo kare kwa kirwa so kwa strongholds mbuyo kare technically kwa moita kwa more chikura ikomi chengo cha kumutambo kia ko bwere kureria ye nara okurukudi nyaboke agateana taigweti buya likwa ngaki kware kwerera igoro na lisa karekero monta abikire tebe osodana twamwairi yero akariko bona oiro obekira asetebe ya green onero ya white igobono ya sarekire eyene kura ya sarekire ibono ya sarekire ngaki agora bon eyo ekoro kunga straight ballot yeyo telikoba wasenjo nyina beke liga liobo senator na libeka se tebe yobo MCA for example it means nga na ande tinkole teri ende na ande ngante be ngomono tiganya koleki nye beke ma gobono teri gochikotadia singenjo kramata sakara ya konya gotaboru konya gosukatore ba konya kulika serial number sina kitoko nya gokoreki kitoko nya komu yemine tingonya gokobeke tebe ngao eyu we are sorry asariki konya ko neba ke maki igobono kyo mwaki oye korenga takiri gokora ende tenyora no bekire tebe ngao bono a commission ne bege tomoro belionga ali ase chikura chiwe egetu ayo masi chikira kichiri naroro okonya ko bakonya ko batebinga ye gosoa bono no arali ndete bakonya na DPO ya so bono no arali ndete so straight ballots nchikoba unless you liafe ilia segasia because no araro chimnara kwalinga bono lisa karabuneli ya yero liro chikaine karoli bwatambura lili karoli de gamboro ko liringai bono chiko beka sete bono oli ngoko ga idia ringa karoko beka lisa karalili arenga amaena nkwa beka ralia asili kwenda kwaso yesu goto kana kwa beka lisa karalia sangao then it means kuna mtu ameralia kazi yake ntoko igoro torusime ingito igoro torusi kana ndiroje kana lili noche to akore chikura cha koru at 6 bora na hotel yo kwenda polling station yego change yabe counting station one polling clerks baba counting clerks baba bokobar one bali bokwena na maskari one ba change one ba change baba chi counting clerks one buna bali galenye opponents were 12 chi clerks chikoba around 6 or 7 onye kibwate extra stream ori ochikobanga bante chilaini kwa stream ya oneli aswali watachito ko check register chito taitwa nande tigo ona oyu kera basoire imebono kero onye baenge 14 kero monta ko basende tebuo yo kubwata bali ase kwende yiga tro chioda nero ya marieta ono onye bare 14 assuming they are 14 ono ko tebu oyo motaganya ko kubwata ayo yo bwate ke manyerekie
Bono kuno kubara. Ayo nayo kubata masakara yabo. Diri bago sort. Matoko diri sorting yego ikatwa oko ligererie. Ilikuwa rusire ko igore ballot box. Oko igora lisakara likwa ligere ndibwato muri kwanza na otate abo muhimu. Anya ndibwati muri iteri valid. Kero kwa ligere kwa magote kwa nyare kure yere asoyo tangaine. Yo tanga ntote naye bono kubwate na kwaere. Omuri oyo gobeku ni gobeku lirio kwa gulisa kana lirio kwa ose oganse bare batatu bari bakwana na masakara. Bono kero montako kwa birabe. Bona iria kwaere ligere rimandi wato muri. Lakini abantu abange ngori bari maiga boli mbono. Abeko nyare kano ebo maite lakini ntwono tokonya kubasema. Babe careful maite babe careful nario yani onyo olieba maite ga abantu ko bara abange twere nini. Lafu maybe bari wasense banana. Onachire ikobono omwanju muri ataraegwa utaraegulisa goikora rigire ndibwato muri ore maiga na muri to igekure ine saretora tebi mbekero muri terasareka lakini ende karo kwajire bosi kwa bekire kwa igire mbagete bene na muri to igoya sarekire muri to bara to kanya ndibwati muri to koranye beka kando na and stamp wako te and stamp ballots alafu kera kwanya rendi bwa stamp ndo tararia ka kwira na aliko mateyo niweke stamp umwanju muri gono gwetena twanda te kose manina kero kuigira sense melio gwaka chikure getuo kyao oikalisa ke kwerulisa kaliri dio kujukwa ke kura ago ikaribe kumo uri kurmaega na lira authentic na lira skuji bosio mai gwake oise ko lira obeke mbakete botara beko muri igende kiba mwakoro editabe kiredi kor kwan stamp ballot and igon dibwa tikende igon rejected igo manjumuri go ikatumanye nanga kitojo chora barai ekero to go bachora jita kikiano mutiyo tana to umwako yego genda to mujumbe ya nyenge kwetera sina mbira se skin ya igora bo to boli go so komenta kwa sinu ya ganda tuja so bachora bonne umwako yego ro jingi ketara korbuya ane kyombe kirige bachora mone chimbibe batenlibe kyombe kyo kodrebuya genda gutuma ujumbe ya uja siturinde to nyore asenjira ere engero kapsa umuntu ngo jarwa kekura omwaki uyite kura togosemye onyore neke tu ekekere chaotic ese ginero ya bwatirenzi aira nego jika bona magoso ngako bekeru sina ndako ndera turia amago jagwa kekura kena boranyo na bono ri rojiri abeire Derek bono obore ndipo kabetro obisa na inde there are very low chances cha chaos ko erupt igali asengenjo liba gali roni lyo waka gento ekura ko chike maro ba chikoreki chiba okay osi chichamono ma maybe mapema chi ngachibe na chances na bachire very low na ndobole ndi mbaroro kyara basigali mbaroro babere bakolinda kirigitu mbongi anene to mnyogora na abasai na knowledge for the educators abasai nguma jibare mbago akachikura baro mwara abasemiri obuyebo wakachikura besoki asumwa ko bachiko kachikura abuna bare focus group yani priority focus group mono ngencho nabu majority ase second register wakomeka almost 60% ono emiaka ya mega babere bagote unge bawaka chikura mono na social media beba kwandike tu liri okonya social media montao getere kuri kura kwanyora atinde tarairo motaro ono de yanyara kanamba waka kuna tokonya kubasaba na togo etagari itkerio na kobekeliogo agenda akama yo chakobekeliogo alafu piango nyako ataitoro muhimu yoko abasaya go participate tonya go tiga banta abanene batochora yoga na into to participate it's our democratic right unogo practice ekwende democratic right yao in future kera yoga mugambia go chikobo muya na yango gokoma tuwatenga na inche na gete kure inche na participate in choosing a good leader tori konyora ko left out ego mwate me osemia wasaya sana mitori na to ateyo ubuyarendo bo ake kura andi ngo batayitore bintu abantu bakora ritworiye ne bibata bandi bakora obuna campaign legal kwende maybe obeke t-shirt yo mo kwende mu governor ochi wake kura toka neiri go ine campaign material posta to bantu ko posta kwanza chwanta korusu by Sunday campaign kingo kanale ngororo igobono igoro nguitana ringa somo chubusongo umuntu ako campaign ndiego chaka Derek eri tukubona tuabe ndi umuntu ako chaka campaign yae gorigori abantu nawo chwa kirekura
litko mnalia acha kama maambia ndio mtako beka makonda atioroke acha iko by saa 2 nali kwende campaign event ko chaka igira lituko saa 2 and by saa 12 ya kodeki ya edit so campaign echiga chinde chikokorekana butuko mara bantu ngo move vale yande then abamba bwati makondo na bintu binde chiri iriko so campaign yo chaka saa 2 ya era saa 12 chama lakini litukore goro na renge asemo jobo songo na gwetanga na makonda kari kuoka saa 12 saa 12 na nusu ngarana lijikiri achenji tebandra tine ya bakenya bawatem matwe makongo ingi mono kitambo kero kikira irwe bona inu ngitambo kero kikiro aso monto yorende bo mirio moto osako tigo kwamba kaendete be gose disciplinary action nero ase ga bono abumbari bago deal na ga ngagete ngo observe bari nde ngo note bari igente ngiro monto go kanywake na bego monta ko rinuno na bakurusu na so kwerende ase njomba senate code of conduct mba tiane tenga lichiko liribekera as in regulations chibekera ni change what to the letter ona kerago nyagoncho karana kerago oboto atokera manyara gako nyagoncho karana na ande evidence toke na umuntu yako report aba report deliki buna intomo gusi anene ndire totorika wa patient totorika le mere tuajire getu machine ino ya bitokera ko beke bichara yangire ande kwade yangire umuntu ogejigu ngakiora advice yo mwakie kuralina na aremera ligo sebona agende buoe ajigo kobekera mojo na kwagara nake kurayana ndio mona asi swali hilo ekero wachira ali kwanyorire nga maybe byara byangire byara na bikwanga because maybe umuntu nari na bagutiri nesmiti nkwa mongina nkwa gale nchabu ebyara bikoriki ya nande dire biko ikamuna abantu ababira bane nake bono mistari ya kabanga ira ya tukayari byatere yangire so bone ke tututa ite ko batavinkeringa ekikero kinko bakere go up and get it, but not they get frequent. Yeah. So what we will advise them getting patient so that there are other ways there are crossing into validation in a vego koru using your ID they scan that ID from the back and then with the validation kurwase epiu gona ba kunyara kuvote chisa yendoro jijamyo kero mara kino gora tore ebintu biji form njira mwaki kura tari gojo manyabuyana ji form gete ko tro ojite bedeliki no mbongi mote indi ji campaign chikoera mwanjo mori amanye ji campaign chikoera officially campaign chikora tare 6 on Sunday tare Saturday kare Saturday ntare kare Saturday that is the day campaign chikora chikora ngi kya mo Kenya ta ke campaign mpaka lidugori chikura ngi ko asengencho eso mweso gotiganga chi campaign ya korumba kali tukuri wake kura murocho muwacha kanura wika bantu bache wakachukura bege t-shirt cyanya lebe wemo getia mabanga nyalebe mocho kanu mongo gomone ego ikiranga chi campaign chi chatene ni wego matuko no na biru kuchi chikura erine konyora libagali yokoraki yokwebanga igo karoje kamere mpaka chi posta jire ande bakuruzi njika yobono tare 7 posta chiri korusi na kongo because ro chimono monto gwe constituency ngima sino takunyara korusi but they will not be used as a police station turanda go jifomu njire to kun 34A 34B to majwe na nini jifomu gede mwajumuri ni nataka uchimanya ke jifomu injiri jeji kinande ngiji gokora form 34A ne yo tumeka tabulate results chekwera ndi president abno wakolika kere candidate kura irenga nyora alafu kwalika irenga chiaba chiasaregete chiri spoiled you bone kiroki bora wense presidential rejected irenga chiakanu chiri amageti bobe gose chitabu ati umuri kumega gosali getelieta gose namba yesim chance yani kwende ikerege disputed ones rejected spoiled na valid votes kera abno ogo ichori
alafu kero monto sign agents waliwa sign aliwa sign deputy yao ya sign alafu kwanyeira ase tallying center yagwe constituency tallying center wanda ta nyari bariere kisisku I mean nyari bariere kisisku county na wate county ya Nyamira county Kibiro boys bona kero waikire tata nyari bari gose tutumeke bonjari ochire itiro boys high school kero waikire gari ase tallying center mbere wanda na 34A ona oyo goichorie eye kubwatie koruku 34B ne county returning officer igo yenda B aro county ono ichori B bonere B area ene rago chagotoma bono lia kobareza kwende bintu bindi igo nako tena kire kirogo ke bo msienge bwate form yae obo gavana ke bwate form yae obo kumene ke bwate form yae igo kire most tati ya operation abantu amaete mono ni 34 ngira mentero derike kero tori tiko korgia chinja chitu chachiri chi form echo echire chi form sita koru tujakire 34A mpaka 39 yine yobo for women so bono ekero baichoi 34A boyo mindate abasege tuo yego ikali bago kora ase tallying center bago tali igo bago ichori kero bago ichori form B bon nyari ke bono eyobo MP 35 ekero ba ichoiri ase constituency tallying center eyu ya results che combination kurwa se ebitu ebikogenda ya ma kurwa bacha 35B bono next bago cha bono ngoichuri bali eri ya declaration eyu ere 35C inere gokora declaration and then mune yobo president bono 34 eye ngoichuri bali 34B eye ase nini ase constituency and then o submit go chase national tallying center yue kale bomas of Kenya karabanye ikiriororo na baro bamenya kuruororo batali because they are also receiving results kuru ensengima and then baichori C and then finally baichori now D eyego kora genduki eyego kora bono declaration and announcing of results mbe mono sari bibitu bya chire tu tikartire kemo ngendo ekero mutako kubuli server ngendo kira mwaki kura kubuli server ngendo kideliki na out the server ngakiona zandi server bona kiani vote together server ngendo kieki tujakiro mbongo tomagana deliki server no chebuna server koba yani yensengi mabono tuta kenyengi na vera Nairobi gosebe at a different location but igar no results Jones P chiko gene chiko anda chiasoa ona in case gento kiabeira ali no bakwenda batebenge form nere atumetuo bebicha yage tutero chekaini clear ngisabane kiganje no chiko to deli kitebange sabani kike sabe yara jandro mokenya sana ye try to kwan lenga kiende igoro ye sabo medene to kingi lakini ngia understand igoro ye sabo so esa veiga igegotwara date yonsipi ya gentuki ya chikuri kayi gotoka so they have I think a specific place that is in Nairobi and also it is serving actually the whole world I think when it has this information na correct na ba accessed but specifically for those people bakadeki ngeke bisa kunyara go access no ni tukoni ni try to kwandi goro yesabe ni chande ta bakenya mono lakini ngani urwe obosembo abo mweli ujasuma njumuri kro tokora na mbonge ro obosembo abo mweli inde tokore as second tokore murobuli uyu twabate bono mambi tojakere deriki muya mwana seli bagomora rimwe atoire gochago semia abagusi bonsi na bali bonsi bakonyara gotategera bakwigwerugeye gaye kigusi egento ndatebe mo especially advice yani guchiase youth nelinga ensi itanene na kubwa politics ensi itanene kubwa baba kubuli oborai igoto teme to maintain omorembe ase engaki gaye chikura ekiagera obotutukanu bwabete last time mbo baisakoba asinge nchokera bokoba
economy ito igusarika ni binte binge bya sarika unabono bamba 70 ya jakirete last polls so gocha bintu bya birobe nasabira abasaba ito baba batwere naende bakechipesa okibakechikura ombongiri ngana lyo mwali uyasoma njumuriri njengo basaba abantu bakechikura naende ba maintain peace togo chako kwende violence into abanyara tokumia bana siasa barabi bakwira nabanje kinande baganda korage let's vote wisely and maintain peace for our own good. Mbio mono mwanju mole na ekero kwa nyali bagalia oli nene kero twa tamangana ya igoro yo boigari igoro yambo bachori burusi bene ntu ko Rwandis TV yo dena kenda akekuro ya ono morembe ende nsite gendere kiagara ekero to chora bara ite to chora bara yesing njoigisegi ko ne to chora bara ende bachiko to gendere asike bindi kemia ketano erebosi ko ntu ko neria maya ekero ende kuyariani ucha sobo chori obo wanne bo kwa kantari kiando mutinyota na toto umako yega to ko neria maya ko Rwandis TV no to ngina sara nyangi ntita somoro yo kera bagani baito barenge deli amo nombongi bakwanira iguru yobochori tomera nangi kande toitomosira ili ande buna botambe Brighton Makolo yo renkase kamera rwana kwina mali ogine chibicha agojera senjera ya bene ni akurubwo musaye James tonyora nditukuri angyo imeyo morobel gwensakya egepindi imeyo morobel gwensakya imeya Steve Nero Wansu bomagusi bye bye. Television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka